Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous présente Lot koté la mèr. Cette semaine, dans Lot koté la mèr, on parlera de Muay Thai, de Mother Kal et de maloya électronique. Ils sont arrivés hier en Suède. Samuel Andoche et Ulrich Emmanuel, deux Réunionnais du Port et de Saint-Denis, vont représenter la France au championnat du monde Muay Thai du 19 au 29 mai. Même si les épreuves sont fastidieuses à cause des pesées quotidiennes, nos deux combattants réunionnais sont motivés pour gagner et surtout pour mettre La Réunion en l'air. She lives a lonely life. She lives a lonely life. When she woke up late in the morning light and the day had just begun, she opened up her eyes and thought, "Oh, what a morning. It's not a day for work, it's a day for catching tan, just lying on the beach and having fun. She's going to get ya." À l'occasion de la sortie de son nouvel EP Mother Kal, Loya, un Réunionnais de Normandie, nous parle de sa créolité entre maloya et ondes électroniques. Mi remèrsi les Électropicales pou la invit amoin pou mon promié konsèr ma fé La Réunion laba lané dèrnièr. Ma fé fini mon album an novanm 2014 la. Ma kontakt azot épi banna la di, "Ouais, lé bon, vien aou, vien zoué." É bin, la fé plézir alé zoué laba, La Réunion, dovan momon, papa, bann kamarad, zoué mon mizik maloya, éléktro, koué. Le prozé Loya, alor, sé in prozé i tien amoin a kèr parske dedan mi koz in pé tout sa ma la véki si La Réunion. Mon granpèr té in prèt malbar, koté Sin-Pol laba, é lavé in tanp, tousa. É moin, dopi tan pti, mi antann tanbour bat, mi antann demoun zoué maloya, tousa, i ral amoin in ta, ouais. É zordi, bin, mi té vé éksploit in pé sa. O débi, ma komans zoué plis mizik afrobeat, zoué séga, fé in pé mizik éléktronik. Mé bon, té ral pa moin plis ke sa. Moin, mi té vé vréman avoir le koté modèrn é le koté tradisionèl, mi koné, ouais. Mélanz tousala, sé pou sa le prozé Loya la nèt. La ritmik maloya la, bin, lé pa dir mèm pou fé sa an éléktronik, parske mi lé mizisien, mi zoué tanbour, mi zoué gitar, saksofone, piano, bann zafèr konmsa. É bin, mi fé le mèm zafèr, le maloya la, mi fé sa si bann masine. É bin, sé parèy, in. Bon, mi lé tousèl, mé le kèr lé la, konmsa. Tanzantan, mi mèt osi bann san, bann vié morso, bann vié gramoun La Réunion, oubien lanbians néna ma anrozistré la, la kaz, bann sérémoni, tousa, mi mèt sa dan mon bann morso, mi mèt in pé lanbians La Réunion, konmsa. Néna in morso avèk in shantèz de Nouvelle-Calédonie. I shant in morso si la kaz an pay, li shant an kréol Dréou. Sé in lang i koz solman si in il lé zis a koté la Nouvelle-Calédonie laba. É si le dézièm morso, la mi zoué avèk bann kouzin Sri Lankais, bann Tamoul, inn i zoué violon é lot i zoué mridangam, in. É mi lé kontan, in morso i apèl Mové Akol, i parl in pé granmèr kal, tousa. É na lanbians in pé sonb la, konm i té sort le soir, mars dan Sipon Zanglé, tousa. É néna osi lanbians mizik élèktronik in pé dark, minimal, mi èm bien, in, i ral amoin ta. I sort Sin-Pol, koté Fon Zardin laba. Ma la ariv an Frans, a Bordeaux pou fé mon bann zétid sipérièr. Apré, ma la fé linformatik, ma la travay dan lédikasion nasional, tousala. Kan ma arivé, érèzman, mi té pa tousèl, lavé in kamarad té èk moin la, té rapèl, té le moi de séptanm, si Bordeaux. Sa va ankor, lété lotone, tousa. Apré, kan livèr la arivé, moi de désanm, la, la fré la komansé arivé. É bin, la, érèzman, té pa tousèl, in. Épi le péi té mank in pé. Pou bann domoun i vien ariv isi an Frans, la, bin, mi di azot kouraz, tienbo, parske lé pa fasil défoi. Mé la in sans, ouais, parske kan nou vien isi, la, nou rogard nout trik d'in ot fason. Nou lé pi d'si, donk nou na in rogar in pé lointin, i gingn pran in pé lé distans épi voir in pé sak i spas laba. Cette semaine, dans l'agenda des Réunionnais du monde, ambiance, live et pique-nique. Samedi, deux soirées réunionnaises en métropole. La première à la salle des fêtes de Laboissière-en-Tel, organisée par l'association Pti Bishik Réunionnais, et la seconde en Corrèze par l'association Maloya la Mèm. Tandis qu'à Copenhague, vous pourrez assister au concert de Christine Salem, qui présentera son nouvel album Larg pa lo kor. Et à Dabezian, en Ardèche, vous pourrez découvrir la formation réunionnaise Zia and the Swingmates, en première partie de Yael Naïm. Dimanche, c'est ambiance pique-nique en métropole, avec le retour du mémorable pique-nique Betty au parc de la Villette, juste à côté du Zénith. Ou rendez-vous à Beauvais, près du plan d'eau du Canada, pour le premier pique-nique de l'année dans le nord de la France. On ne pouvait pas se quitter sans vous faire découvrir Loya en version intégrale. Voici un extrait de son dernier album, Éruption, en live à Rouen, en Normandie. C'est tout pour aujourd'hui. La semaine prochaine, dans Lot koté la mèr, on parlera de la Réunion en Alsace, d'Inspiration 974 et de courage. Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous ont présenté Lot koté la mèr.